Саха итэҕэлигэр уот иччитэ саамай суолталаах иччи буолар. Тоҕо диэтэр кини көҥүлүнэн киһи атын иччилэргэ көрдөһүүтүн тириэрдиэн сөп. Ол туһатыгар уоту сиэлинэн, биэ үүтүнэн, алаадьылаан күндүлээн аһаталлар. Олоҥхоҕо кини толору аата Аан Уххан Бырдьа-Бытык Хатан Тэмиэрийэ диэн сурулла сылдьар. Уот иччитэ барыны бары билэр дииллэрэ. Ол иһин киһи тугу эмит оҥоруон иннинэ уоту уматан, ыйытан баран анал бэлиэлэри күүтэрэ. Онтон ол оҥоруохтаах дьыалата тугунан түмүктэнэрин билгэлиирэ. Биирдэ айан диэххэ дуу, Мэлдьэхсигэ олорон 90 табаарыспынаан табаарыһ оччолорго мин «Жигули» массыыналаах этим. Ону табаарыһым көрдөһөн, быраатым көрдөһөн Бэстээххэ баран кэлиэххэ эрэ диэн. Мэлдьэхситтэн быһылыы суолунан Бэстээххэ бардыбыт. Ону баран иһэн чэһин ортолоһон баран Убуһун алаас аатын умнубуппун, Хиэньэттэн ыйыппыппын, ол киһибиттэн ыйыппыппын алаас иһигэр киирдэххэ алаас аатын ааттаабаккыт мантыгым бээ эмиэ туора моһуоктаах оҕус дойду диэбитэ. Ону туох моһуоктаах буоллаҕай дии санаабытым. Убуһун алааска киирдибит, алаас устун баран өр баҕайы баран бараҥҥын аннара өттүнэн тахсаҕын. Алааска киирэргин кытта сотору буолаат да уҥа өттүгэр тумус баар. Ол тумуһу ааһаҕын, онтон тахсарын саҕана эмиэ тумус баар. Ол икки тумуска барыта дьон киһи уҥуохтара адаарыһан көстөллөр этэ. Ону арай бастакы тумуһу ааһарбытын кытта арай массыынам олох кыаммат буолан хаалла. Эбэним диэки көрөбүн, хайда эрэ буолла, массыынабыт диибин, киһим олох аҥарбат. Онтон нэһиилэ быктаран эттэ, чэ баран ис, баран ис диэтэ эрэнэн. Ол алааһы туоруум хаҕана ол иккис тумуска тиийиибэр эмискэ баҕайы массыына кыанар буолан хаалла. Ол алаастан таҕыстыбыт, тахсан баран киһим дьэ хаҥарда. Ити алааска ити тумустан бу бэтэрээ тумуска диэри олорсор киһи баар. Ол киһи олоруста. Ол иньэ ийэтэ. Уонна ыт ылбатын дуо диир. Онно өйдөөбүтүм кырдьык ол тумустан ол тумуска диэри айанныы кэммитигэр хайда эрэ массыына иһигэр куһаҕан баҕарыхан баайы ыт баар курдук этэ. Ону соһуйдум аҕай, онтон киһим дьэ ол алаастан тахсан олор бэттэх барбыппыт кэннэ биирдэ ол кэпсээтэ. Бэйэтэ куттанар эбит, кини тырахтарыыс этэ уонна үйэтин тухары ол хопхуоска тыраахтарга үлэлээн от оттоон, мас мастаан италааһы билэр эбит. Ити бастакы кэпсээн. Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Уон сылларга Бүтэйдээхэ военругунан үлэлии сырыттахпына военкомат майор хассын күн хассын Төхтүргэ баар буолун 12 военруу барытын ыҥырдым онно семинар буолар диэн буолла ити сентябрь бүтүүтэ этэ олох эмискэ баҕайы байыаннай баҕайытык хассын баар буол диэбитигэр оччолорго транспорт боппуруоһа ыарахан Ону матасыыкылбынан барыахпын оруобуна матасыыкылым алдьанан хаалбыта. Коллегабыттан физрук учууталтан Игнатьев Александр Павловичтан планетатын уларыстым. Одинаково мотоцикл оччолорго ити Майаттан Бэстээххэ да диэри, Бэстээхтэн Төхтүргэ да диэри барыта гравий холл. Гравий холлга одинаково мотоцикл куһаҕан баайта, ол иһин буор холунан быһалыы бэдьимэнэн суоланан, хорообутунан Бүтэйдээххэ бар төлүннүм. Ол төннөн иһэн дьэ бэниминэ ааһан бараммын матасыыкылым үчүгэй да үчүгэй, исправнай бөҕө тыас үчүгэй баҕата кугунатан аҕай иһэн суолаҕа чугаһаан бараммын арай уолбут диэн сиргэ эмискэ аҕай матасыыкылым куһаҕан баҕата пах ханна даҕаны да умуллан хаалла. Тыы дьэ куһаҕан да баҕатык умулунна дии санаатым. Хата мин дьолбор уруомуна Бэдьимэ диэкиттэн бадаа массыына иһэр эбит. Чугунов Киэсэ диэн кэнники билбитим ол киһини. Олорго дьэ илдьиттээтим иннэ Суолаҕа бырааттарым баар буолуохтаахтар, олорго илдьит буолар эрэ бу убайдара дьэ кэлэн иһэн адьанан турар диэн эптэ. Ону ол киһиттэн ыйыттым бу Уолба диэн сир диэн. Урут Мэлдьэхси олох илдьэ иликпин оччолорго. Онтон Мэлдьэхси буоллаҕына ийэм уонна ийэм эдьиийин дойдута. Ото өр буолбата, сотору буолумаара дьэ ирбит матасыыкылынан дьэ куунатын аҕай Баһылай Хэбэнэбис диэн быраат Бүтэйдээххэ спецшколаҕа үөрэммит бырааппыт Степанов дьэ ыһыырдан аҕай кэллэ. Кэлэн баран күлэн-халан кэпсэтэн хайа убаай хантан иһэҕин иһин диэн дьэ ону кэпсээтэм дьи бу матасыыкылым мадьаха үчүгэйдик баран иһэн бу эмискэ баҕайпааххын да куһаҕан баҕатык тыаһаан баран умулунна, арааһа поршень дуу, сили туох дуу барда быһыылаах, колесо дуу барда быһыылаах диэтим. Киһим хайда эрэ мүчүк-мүчүк гынан күллэ, кэл эрэ манна диэн суол кытыытыгар мас баарыгар онно иккиэн олорон эрэммит уоскуй табахтаа диэн дьэккиэн табахтаатыбыт онтон киһим кэпсээтэ. Көрбөхүн да бу уол бөттүгэр Екатерина Михайловна диэн ол ийэм эдьиийин өтөҕө. Бу өттүгэр буоллаҕына олох чуп-чугас ийэм өтөҕө турар эбит. Балары билэҕин дуо диэтэ. Суох билбэппин дии. То бу ийэм өтөҕө бу турар. Бу буолан ол эдьиийин Екатерина Михайловна. Екатерина Михайловна уонна ийэм иккиэн Бүтэйдээххэ үлэлээбиттэрэ үйэлэрин тухары ийэм бибилэтиэкэр этэ. Оттон ол Екатерина Михайловна нуучча тылын учуутала этэ. Тыы дьэ соһуйдум аҕай. Ийэн өтөҕө эйигин тохтоппут. Ээ матасыылгар тугу эмэтэ гыннын да көрдүн дуо диэтэ. Суох мин тугу да көрбөтүм. Эн кэллэххинэ хасыһан көрүөхпүт диэммин диэтим. Онтон дьэ киһим эттэ олох тугу да тыытыма. Сибилигин бу ийэн өтөҕүн диэки өттүгэр тугу эрэ бэлэхтэ уур диэтэ. Ону бэлэҕим тугум да суох буолла. Ону ол табахтаах испиискэбиттэн ыламмын уурдум. Дьэ уонна бараҥҥын үттээн көр эрэ диэтэ. Ууран бараммын итэҕэйбэккэ гына-гына матасыыкылбар тиийэммин дьэ үттээтим. Биирдэ түүрбү кытта хобуоттанан кэллэ матасыыкылым. Дьэ Мэлдьэхсигэ тиийэн ол Баһылайым аны бу ийэм дойдута эйигин хайыыр эбит онон хайаан да хонон баран бар диэн Онно кинилэргэ хоннум. Хонон баран сарсыарда турбутум хаар түһэн испит. Дьэ Бүтэйдээххэ диэри одинарка мотоциклынан икки атахпын соһон тиийдэм диэбит. Ону ити ыҥырык дьиибэргиибин итиирдик тиэхиньикэни көстүбэт күүстэр дуу туохтар дуу тохтотоллорун сөп Учууталлыы сырыттахпына управляющай оҥорон кэбиһэн тураллар. Оччолорго партия райком бүрүөтүн уураан таһаарда да бүтэр эйиин дьылҕаан баһаран иһэллэр. Ону управляющайдыы сылдьыбатах уһун алта сылга буолура. Сайын отчуттарбын кэрийэн Биэкини үрэҕинэн отчуттарбын кэрийэн олох киэһэ баҕайы кэллим, оччолорго ийэм аҕам иккиэн бааллар. Киэһэ кэлэн аһыы олорон арай аҕам эттэ, эйигин ол оҕонньор Дьаакып оҕонньор ыҥырбыт ээ. Кырдьаҕас киһи ыҥырбытын ылынан бара сырыт диэн сүбэлээтэ. Ону киэһэ баҕайы оттон алта хаҥана кэллим этэ дүйэтин ол отчуттарбыт кэрийэн. Хайыахпытый матасыыкылбыт ол кэлээскэ матасыыкылы уһугуоттааммын аны ол Үүтээҥҥэ олорор оҕонньор онно бардым. Переменнэ балтараа көс курдук сиргэ олорор быһыылаах этэ. Тиийбитим оҕонньор үүтээнин иннигэр олорор. Хайа кэллин дуу диэтэ мин эйигин Бүтэйдээхтэн тахсаргын кытта истибитим. Үрэххэ матасыкыл тыаһа ыраахха диэри иһиллэр эбит. Онон кэтэһэн олоробун диэтэ. Урукку өттүгэр улаханнык алтыспатах оҕонньор, туохха сосед оҕонньор этэ. Мин дьэ туох ыҥырбыт буоллаҕай диэммин дьэ испэр наар ол толкуйа. Чэ киирэн чэйдиэх диэтэ. Үүтээҥҥэ киирэн арай хомордооххо бүтүннүү кырбаммыт эп бөҕөнү буһарбыт, тугу да уһуох лапсата да тугу да уһуох аҥаардас гуляш курдук буһарбыт. Чэйдээх Уонна дьэ олорон эрэ кэпсэттэ. Туохха кыттарбытын ыйытар буоллаҕым. Дьону да ону-маны ыйыталаһан баран от-мас хайдаҕый, дьон былаан айан хайдаҕын иһин чэ ыйыталаһан баран оҕонньорум эттэ арай. Мин быйыл үлэбин дьэ хаҥа дьылга тиийбэтим буолуо. Ол иһин мантан дьиэбэр киириэхпин баҕарбаппын диэтэ уонна дьэ Өлөксөй хайдах эмэ гынаҥҥын өллөхпүнэ көмөлөһөр бу үүтээним таһыгар миин кистэтэр гына диэтэ. Тыый диэммин дьэ соһуйдаам дии. Арай ол хомурдаахтаах эт минньигэс баҕайы. Дьэ мин эппэҕинэ иһиэтим. Иһэн баран дьэ халлаан хараҥаран эрэр, уже борук борук буолуутун хаҕана дьэ оҕонньорум атаарда тахсан. Бээ бу туох этин сиэтим мин диибин. Ону оҕонньор эттэ бу ити эн хотой этин сиэтин диэтэ. Хотой этин тыый диэн соһуйдум аҕай үйэбэр хотой этин сиэбэтэҕим хайдах ол хотой ытаҕын дуо диэтим ону. Дьиэм таһыгар кэлэн биир кырдьаҕас хотой үс күнү быһа олордо. Бу олох ааным иннигэр кэлэр. Ону өйдөөбүтүм ити кырдьаҕас хотой сүсээннэ оҕурдук өлөттөрө булчу киһиэхэ кэлэр диэн диэтэ. Ону өлөрөн бараҥҥын түөһүн этин буһаран сиэхтээххин уонна бэйэтин көндөй көхсү кынаттары майдары уҥуох тутуохтааххын. Ону мин оннук абыычай быһыытынан оннук оҥордум диэтэ. Уонна дьэ ол тыы дьохотой этин дьэ мин соһуйуу соһуйан минньиэс баҕайы этэ. Дьэ ол да гынан оҕонньорум атаарда мин борук-хорук буолуута дьэ систэн үрэххэ киирдим матасыыкылынан. Уонна киирээт да окуоллары үрэҕэ диэн уһун үрэх. Онно сразу киирээт да бурдук хадьаайы өттүнэн суол барар онно эрийэ тутан бараммын хаҥардыы баран истэхпинэ эмиэ матасыыкылым пах ханна да умуллан хаалла. Исправный бөҕө үчүгэй бөҕө Юпитер кэлээскэ Юпитер этэ. Туох буоллаҕай дии санаатым. Инньэ онно ханыырбы кытта арай туора чах диэтэ маннык үө Көрбүтүм да мантан чуп-чугас улахан-улахан тииттэр маннык. Түөрт-биэс тиит турар. Ыбыраас тыа ол улахан баҕа тииттэргэ мииттэн чугас бастакы тииккэ арай көрбүтүм үс хотой олорор. Аллараа мутукка биир олорор, онтон бу өттүгэр иккис мутукка эмиэ биир олорор уонна үһүс мутукка үһүс хотой олорор. Дьэ, доҕоор, мин үйэбэр хотойуттан көрбүтүм да инник улахантара буолуо дии санаабат этим эбит. Бу олох чугас бастакы мутук мантан бу дьиэ үрдүттэн эрэ намыһах курдук олох буор эрээдэм олорор олох. Ону хуун да хуун маннык тугу мутук мутугу маннык тутан олорор аҥардас тыҥырахтара бурдук Улаҕыҥырык улахаттар. Бу биһи түспүт диэн баар дьэ. Олох алдьархайдаах улахан дьомун тутун аҕай олорор уонна дьэ киһини таһааран олордон кэбиспит саҕа гына баран мээнэ киһини холобура орто киһини олордубут курдук буотах улахан бөдөҥ киһини таһааран олордон бүспүт курдук үс кыыл олороллор эбит. Агаара санааҕа бастаан илиим кэлээскэбэр хаабар баран иһэн тохтоон хаалла. Үөһээҥҥи кыыл арай маннык гынна. Мин размерым маннык диэбит курдук кынатын маннык гынан гынан маннык гынна. Дьэ өлбөтө да олох халлааны олох бүөлээн үсү курдук улахан кынат эпти. Дьэ соһуйуу соһуйдум тыый диэ бу наһаа да улахаттар эбит. Онно холоотоххо биһи киһи диэн олом бэйэм букашка курдук сананар эбиккин. Хибилиин арай үрдүгэр хаба түстүннэр итилүгэрдээх улахан ил туохтарынан тыҥырахтарынан төбөйөн хампы туттуннар диэ диэх курдук санаалар кииртилээтилэр эбит. Балайда оҕурдук кынаммын таах көрөн баран аҥайан баран турдаам дии. Онтон хөп буолуо диэбит курдук ол үөһээҥи маннык кынатын маннык кынан кынан төттөрү бурдук онно уонна үһүөн хаҥардылар. Хайдара чах-чах диэн улахан баҕата хаҥыраллар эбит. Үһүөн хаҥардылар, төһө пулу бар диэбит курдук. Ону манна мотоциклы буолларым хаҥас атахпын үттээтим мотоциклы. Үттүүбү кытта мотоциклым хобуоттанан кэллэ. Хобуоттанан кэллэ тугу да гымматым. Хаатар бензин да хачайдаабатым, тугу да гымматым ол. Манна үттүүбү кытта эмиэ хобуоттанан кэллэ. Хобуоттанан кэллэ да дьэ ускураска уган баран дьэ олох ханаан буолбат төбөм олох кэнниир билигин эккирэтэн кэлэннэ төбөбүттэн хампы тутуохтара диэбит курдук ону ол да гынаммын ыраах иһин ыраатан бараммын биирдэ уоскуйдум итини саныыбын эти ол ким сиэтэ бээ бу сиэбит киһи диэннэр Арааһа кинилэр тохтоттулар дуу дии санаатым эбит. Ити холобура билиҥҥээ диэри ону толкуйдуу сатыыбын, тоҕо инник матасыыкыл онно кэлэн, ол матасыыкылы ким тохтоторуй эбит. Тоҕо инник умуллан хаалларый хаһан да умуллубат сөп Уонна тоҕо уруумуна ол хотойдор олорор сирдэригэр хотой этин сиэбитим кэннэ Чэ ол да гынаммын дьиэбэр кэлбитим, ол кырдьаҕас ол кыһын оруобуна эппитин курдук декабрьга өлбүтэ уонна ол онно кистэммитэ эбит. Ол оҕонньор халлара диэн баар эбит, саҥа сиргэ киһини мээнэ кистээбэттэр эбит. Айыркыыллар. Ону ол баҕар көмөлөһүө диэн ол ыҥыраахтаабыт эбит, ол управляющай сырыттахпына эбит. Дьэ ону ол онно бэйэтин баҕатын курдук онно кистэммитэ. Уопсайынан бүтүйдээхи да элбэхтэ лааҕырга үлэлээбитим. Ол мэлдьэхсийэ буолаллар бэйэм 9 сылы быһа хайын аайы лааҕырдаабытым. Лааҕырга биэһинчэ оҕону холура хайаан даҕаны. Ити 90 сыллар сыллар онно бүтэй тутабыт уонна икки алааһы биэрбиттэрэ, ол икки алааһы оттуубут. Арай биирдэ Майаттан аатын билбэтим, биир көрөн билэр киһим кэлэн арай көрдөстө. Алексей Николаевич бука баһаарыста алааспын охсон биэрэр олох туох булбатым, транспорт булбатым диэтэ. Тыы ханна баар алааһый ол диэтим. 3-4 километр буолара дуу. Сирдээн көрдөрөн биэриэм диэтэ. Хаан охсоҕунуй диэтэ. Ээ күнүс оҕолорбун кытта наар дьарыктанабын уонна бириэмэм диэн түүн эрэ, киэһэ эрэ диэтим. Киэһэ 9 чаас саҕана бүтүөн баспытаателлэрбэр ол отбойун бэйэҕит оҥороорун диэн баран онтон түүн барыахпын сөп диэтим. Чэ киһим тиийэн кэллэ. Чэ сирдээ диэммин кини мотоциклынан мин тыраахтарбынан арай дьэ ол кини охсор сиригэр бардыбыт алааһыгар. Арай алааһы чугас соҕус эбит уонна дирин да дирин алаас. Туруору баҕайы ыһыырдаах маннык. Онно арай дьэ киирдэ киирэн аллараа аанын аста бүтэйдээх эбит ону бүтэйин аһан баран ол кэнниттэн мин дьэ киирдим. Арай киирэри кытта өттүгэр наар чэйдиир иһин сирдээхтэр эбит, костер оттор иһин онно иһин баар. Киирэн тохтоон баран дьэ охсорбун иһин барытын көрүнэн иһиннээн бараммын охсорбут түһэрдим. Арай киһим эттэ. Дьэ мин бардым Майа кини эн бэйэн охсор инигин диэт. Мин ээх диэн кэбистим. Киһим баран хаалла. Олор билбэт алааһым буолла. Итини кэнники саныыбын эптиэ. Кэнники тоҕо ол алааһыгар уот оттон кыратык аһаппатаҕын иин эптиэ холобура кэнники саныыбын буолла. Киһим баран хаалла онтон чэ мин охсон киирэн бардым. Чэ биирдэ эргийдим, охсон үчүгэй баҕата кэлэммин, онтон хайда эрэ сылаас баҕайы түүн этэ, ол иһин футболкабын устан истим уонна дьэ иккис эргииргэ бардым. Иккис эргииргэ эмиэ үчүгэй баҕата эргийэн кэллим. Онтон арай үһүс эргиирбэр баран иһэн алаас ортотугар маннык биир сиргэ кэлэн арай хотуурум олох босхо баран хаалла. Тыы хайдах буоллаҕай диэтим арай кириэммин көрбүтүм хотуур маннык тыраахтарга бурдук крепление хомуучуктарынан креплениелээх ону буолтанан эриллэр маннык ону ол буолта өһүллүбэтин диэн контрагайка диэн икки буолтанан эрийэҕин ол ол босхо барбыттар тыы хайдах босхо бардаа диэммин чаламмын эмиэ ыбылы олох эрийэн баран эмиэ контрагайкалаан кэбиһэн баран бардым Эмиэ бараммын эргийэн кэлэммин эмиэ ол да эргийэ кэлэн эмиэ босхо баран хаалла. Тыы хайдах баҕайыны бу үйэҕэ босхо барбакка сылдьыбыт диэн киирэммин эмиэ эрийдим. Эмиэ эрийдим онтон арай үһүс эргийбин бараммын эргийэн кэлэн эмиэ оруомун ол иһиргэ. Онно биирдэ өйдөөн көрбүтүм арай манна олох эмпэрэ курдук туруору баҕайы дирин баҕайы алаас сиэтим. Онно эмпэрэ хаамай үрдүгэр хаманна олох ууллаары Киһи уҥуоҕа ампаар турар эбит. Оруобуна. Улахан баҕайы киһи уҥуоҕа ампаар. Оруобуна ол анныгар кэлэ-кэлэ ол хайыыр эбит. Отут хайда эрэ дьиксин аатым. Тыы тоҕо именно манна кэлэ-кэлэ инник гынарый. Онтон киирэммин арай эрийдим. Ол эрэ биир өттүм маннык хомуучук буолла. Ону биир өттүн ыла ыбылы эрийдим, контргайкалаатым уонна иккис өттүбүн эрийэ турдахпына арай. Арай көрөн турдахпына бу контрагайкалаабыт гайкам төттөрү өһүллэн киирэн барда, туран эрэ. Эпчи. Хайдах да оннук өһүллүө эпчи. Арай өһүллэн киирэн барда. Тыы, дьэ соһуйга соһуйдум, ол куттанным, адьаһан олох. Аа, дьэ бу дойду сүгүннээмээри гынна диэтим. Турус быа бөҕөлөөтүм, онон ыламмын ол ситэ эрийбэккэбин эрэ бүтүннүү ол туруоһунан ыбылы баайталаан бараммын тахсаммын дьокуоттум. Именно ол биһиги кэлэн оҥордуккуна. Куоттум. Онтон дьэ хассыныар ара хассыарда киһим тиийэн кэллэ. Хайа Өлөксөй тоҕо охсубатын диэн. Ээ дьэ да дойдун моһуктаата бөөлүн диэтим ону киһим олох мух-мах баран хаалла. Тугу эрэ кистиир курдук, тугу эрэ ситэ хаҥарбат курдук муох-маах бардан анча хайыр да кыах этээм дии. Ол мин онно тиийээт басытааталларбыттан көҥүлүтэммин дьэ ол тыраахтарбынан суола мэлдьэхсигэ бардым ол үчүгэйдик оҥостоору. Арай тиийбитим кэргэним дьэ дьиибэргии олорор. Бөөлүн биир нахпы кэлбэтэ диэн. Оччолорго иһин хас түөрт хас ыанар ынахтаах этибит. Тыы хайдах буолла оҕотох быстан хаалла. Аа оруобуна мэччийэ барар сирдэринэн мотоциклынан бардым арай. Ити чуп-чугас пилорамалаах сир алааһыгар ара киирбитим. Ынаҕым онно өлө сытар. Соһуйу соһуйдум. Хайдах гыныах маайа бэтэринээр аҕаламмын көрдөрдүм. Паха ити өлбүт бөөлүүн өлбүт диэтэ ылаҥҥын ол дьаамаҕа соһон кэбис диэтэ. Хайдах гыныахпыный оннук дьаамаҕа соһон кэбистим уонна төннөн кэллэҕим дии. Кэлэн бараммын ол оҥостон бараммын тыраахтарбынан эмиэ дьэ ол алааҕарбар тиийдим. Бөкөттөн балыктыыр киһи баар этэ. Ол киһи оруобуна кэллэ. Ону ол киһиттэн көрдөстүм. Даже иннинэ ол уолтан туораатахха бу диэки бар ыйдаам дьонно алаас баар эбит онно дьэ бээһэ от охсо сылдьаммын футболкабын хаалларан сүппүн ылаар эрэ диэтим хассан кэлэргэр диэтим ээ киһим сөп диэтэ арай хассыныгар бүтэй оҥоро сылдьабыт оҕолору кытта ол оҥоро сыттахпына дьэ киһибит мотоциклынан дьэ дьаабыланан аҕай иһэр эбит Мотоциклын туга инники туга амортизатор олох маннык баран хаалбыт. Нэһиилэ кэллэ. Кэлэн дьэ Пулбоковын биэрдэ уон уонна эттэ. Даже туох буолбут алааһыйдай. Хаандыы киирэн иһэн мин төбөм оруйунан бардым диир. Ол алааска киирэн иһэн. Инньэ гынан мотоциклын биилкатын бүтүннүү тоҕуруччу түһэн кэбиспит. Ити эптии холобура ити дьиибэ дии ол киһи өйүгэр баппат холобура ол ынаҕым өлүүтэ ол киһи мотоцикла оннооҕор ол футболкабын биэримээри гыныыта ол от оҕустурмаан ону барытын мин кэнники саныыбын ол хаһаайын миин илдьэ баран баран киирэн баран уотун оттон көрдөһөн ааттаһан аһатан сиэтэн баран ол алааһын отун оҕустарбыт эбитэ буоллар эпти сирин уотун аһатан баран баҕар инник буолуо этэ диэммин ити холобура этэбин эпти Үйэм тухары оттообут сирбэр ол бүтүдээххэ аҕам даҕаны оттообут сирэ бэйэм да оттообут сирим Көмүс үрэх диэн үрэххэ наар оччолорго тыраахтар иһин суох буолла. Сэбиэскэй кэмҥэ наар илиибитинэн илиинэн охсор этим. Ону соҕотох наар охсобун хас эмэтэ сылы быһа хас биирдии сантиметрыгар көлөһүнүм сытар сирэ охсор сирбэр охсо сылдьабын. Ол дьыл оруобуна 87-ҕэ быһылаата, 86. Арай охсо сыттахпына наар иннибэр олох хаманнык быыкаайык бурдук туох холорук наар сылдьар маннык иннибэр. Оҕустаам аайы бурдук тэйэн иһэр, тэйэн иһэр, тэйэн иһэр. Бастаан хайда эрэ дьиибэргии санаабытым, кэннигэ олох кыһаммат да буоллум, уһун күнү быһа ырытта ордук иннибэр. Маннык оҕустаам аайы бурдук тэйэн иһэр, тэйэн иһэр. Оттон киэһэ арай олуччу охсон бүтэн киэһэ дьиэлээрибин оччолорго тоҕо хатыы кэлбитим эбитэ буолла хатыы кэлбитим. Охсон бүтэн хотуурбун арай ууран ууран бараммын бурдук ол дьиэлиир бурдук ыллыкпынан ол тахсыбыта ол холоругум. Ол тахсан баран. Биир иһиргэ турбута маннык эрийэ-эрийэ. Баҕа эрийэ турбута, онтон мин дьэ ол хотуурбун иһин ууран тахсыабар, тахсыабар ол эриллэ туран эмискэ баҕайы бөрөҕө кубулуйан хаалбыта. Тыы, хайдах бу мин бастаан ыт диибин. Ыкка кубулуйан хаалбыта. Ыт диибин, онтон арай хайдах эрэ үчүгэйдик өйдөөн көрбүтүм арай бөрө. Дьэ куттанным аҕай да икки уостаах оруобуна хаалаах этим. Оччолорго хокуон билиҥҥи курдук буотах хааҕын отчуттар сүгэ сылдьар буолар этибит. Ону 12 икки уостаах хаалаах буоламмын эрэх-турах хананаммын арай дьэ ыллыым устун баран истим. Ол чугаһаабытым кэннэ эмискэ баҕайы ол бөрөм маннык төкүнүйэн эрэр курдуга даҕаны да тыа диэки элэс гынан эрэрэ да суох буолан хаалла. Ийэм наар этэр этэ, аҕам таах бэриэччиктээх диир этэ, ону бэриэччик диэн туох буоллаҕай диир этим мин. Онтугум кэннигэ санаатахха туох эбитэ, аҕам оччолорго сылгы биригэдьиир этэ. Кыһын дьэ сылгыга от суох буолан онно-манна дьэ сылгыларын үүрэллэр аҕай быһыылаах. Хойут да хойут наар кэлэр буолар этэ. Киэһэ аһылыкпыт саҕана ровно дьэ ат туйаҕын тыаһа хочугураан кэлэр диэбит диэбитигэр. Ону мин оо аҕам кэллэ диэн бараммын ыстанан тахсабын. Туох да суох буолар. Онтон ол ийэм этэр: «Ити аата билигин сотору кэлиэҕэ, аҕан бэриэччиктээх, ону билбэххин дуо?» диир буолар. Ону кэнники өйдөөтөххө куруук оннук гынар эбит этэ. Аҕам хантан эбитэ кэлэр буоллаҕына бастаан таһырдьа киһи кэлбитин курдук буолар. Хантан эрэ массыынанан да кэллэҕинэ кэлэн атах тэбэнэр, тыас иһин иһиллэр. Тахсан көрөҕүн, һуох буолар. Онтон дьэ ол бу кэнниттэн аҕыйах мүнүүтэ буолан баран хас эмэ бириэмэ ааспытын кэннэ дьиэ киһин тиийэн кэлэр. Онон ити бэриэччик диэн эмиэ биир дьиибэ быһыылаах уонна бэриэччиктээх киһи киһини холобура киһиэхэ барытыгар баар диэбэттэр эбит. Уонна иэйэхсит диэни киһи аайы баар диэбэттэр. Биирдэ бултуу сылдьаммын ыраах баҕайы сискэ киирэ аалан бараммын арай биир үрүйэни маннык киирэн истэхпинэ кэннибэ ким эрэ Өлөксөй диэтэ. Хайдах бу сис ортотугар миин билэр ким баар буоллаҕай диэм. Көрө сатаа, хайыы сатаа, хаһытыыбын иинниибин. Ким да суох. Онтон арай өйдөөн көрбүтүм маннык ол үрүйэм киирэр үрүйэбэр аллараа өттүгэр маннык хойуу баҕайы курдук туох ыккый ойуур курдук турар этэ ол ойуур олох маннык тилиирий аҕай турар эбит. Онтон куттанным туох турар буоллаҕай диэммин төттөрү ыстанным. Аны ийэбэр кэпсээппэр ол ийэм эппитэ киһиэхэ иэйэхсит диэн баар ол аата эйигин сэрэппиттэр Онно киирбитим буолла баар ол кырдьаҕаска түбэһиэн иҥиниэн этэ диэн эппитэ. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин хаҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. 2025 сыл сайыныгар эһээлээх эбэбэр сайылыы, оттуу кэлбитим. Дьиэбит кыараҕас буолан баппатаҕым. Иннэ гынан урукку тоҥон турар отоплениета игин суох дьиэҕэ убайбынаан көһөн киирбиппит. Уот тардаан орон оҥостон бэркэ хоммуппут. Аҕыйах күнүнэн убайым төптөрү куораттаабыта. Иннэ гынан соҕотох хоно хаалбытым. Куруук наушниктаах утуйар идэлээхпин. Кутталлаах остуоруйалары утуйарым иннинэ истэр уже привычка буолбут. Биир күн түүн икки аҥаар чаас диэки утуйардыы ыһыттым. Наушникпын холбоотум. Арай утуйан истэхпинэ, оронум салыбыраан киирэн барбыта. Бастаан өйдөөбөтөҕүм. Хайдах-хайдаҕай дианаабытым. Икки мүнүүтэ курдук тохтоло суох салыбыраата. Хайдах-хайдаҕый диэн өйдөөбөтүм. Ороммуттан турдум. Син биир салыбырыы турар. Дэлби дьиктиргээтим. Дьиэттэн сүүрэн тахсан куоппут киһи дии сананным даҕаны, киирии аан диэки уҥкучах баарын санаан баран, куттанан ороммор төптөрү ыттым. Син биир салыбырыр. Сыппыппын кэннэ аҕыйах мүнүүтэнэн дьэ уускуйда. Наушникпын иккиэннэрин кэтэн баран утуйан хаалбытым. Сарсыарда туран санаан кэлбитим. Арба оронум салыбыраабыта бытта түүн диэн. Салыбырата сатаатым даҕаны оронум хайдах да хамсаабат. Былыргы орон буолан кытаанах баҕайы. дьиктиргээбитим. Дьоммор кэпсээбитим итэҕэйбэтэхтэрэ. Сайын бүтүөр диэри ити дьиэҕэ соҕотох хоммутум уонна туох да буолбатаҕа. Билигин да билбэппин, оронум хайдах хамсаабытын. Дьикти.